Ayan, mga sponsor ni Tita yan. Nagpapa-shoutout sa'yo. Oh. Pukiko family. Oo. Oh, sige, basahin mo ulit. Pukiko family. Thank you. Binasan Pukikot. Ma an tot Kukikot. Mikuto. Pukiko. Huwag ka tumawa. Tumatawa Keena. eh. Mot. Pukiko. Huwag kang tumawa na. Sponsor yan. May sugat. May nanay. Nakakaya ka na eh. Tumatawa. May sugat Pukiko. Na mag... Nay, ulitin mo, Nay. Nay, ulitin mo na ito. Matawa ka. Bawal nga tumawa. Galit yung Yan. Sponsor nga yan ni Tita. Ulitin mo. Ah, teka nga. Wala naman nakakatawa eh. Pangalan yan eh. Oh, ulitin Pukiko mo. family. Binasa Pukiko. Ma antot Pukiko. Mikuto Pukiko. Keinapot Kukiko. May sugat Pukiko. Namaga Pukiko. Sabi mo, thank you. Thank you. Thank you. Fukiko family. Pukiko family. Thank you. Thank you.